Putaran bentuk ibu gede. Assalamualaikum, Pangantian. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pangajhi korèk. Èngghi, pon pagi polè sabbhân pagi. Kenapa saè samangkèn ghânti? Èngghi, alhamdulillah, èparèngè bhârâs, salamet, kalowarga, sobung aran pan-ponapan. Saka'dinto. Kadhi napa kalowarga Pangajhi sadhâjâna kadhi? Alhamdulillah, sehat walafiat. Sobung gangguan-gangguan. Nèka dhi' kaulâ pon, anu, akertep sè nyama napa? Sakakel itu. Ka, timbang taib korang anu kanto, santan angin ta' jelas. Ka'dinto, Bang. Ghi, lanjut kaulâ standby, kaulâ mè' bâdâ rekan è bingkèng. Kaulâ ju'-toju'â ghânti. Èngghi dhi' sampèyan bâdâ krek-krek dâ' nèka, nah. Ta' onèng sè dân kaulâ, napa mè' dân kaulâ, kè? Ka'dinto Pangajhi, narèma mè' korang bhâghus, kadhi. Bhunten saè, saè bersè ento. Dhi' kaulâ dâri Sakakel nèka. Saobâin sè nyama sè Suris. Nèka bâdâ acalowèt. È bingkèng tarèma kaulâ, kaulâ standby, ghânti. Rajâr. Èngghi, Bang, Pangajhi. Nèka katon kasan bhâreng lènteng katon. Salamat pagi. Ghu-lagghu è lènteng korèk. Selamat pagi, assalamualaikum. Mononggu pangantian. Waalaikumsalam. Gen bhâghus, Abu Salam. Èngghi, Cang Mamat. Jhâ' rèng mata tengnga, jhâ' rèng modulasi. Ta' abâ-obâ, kan, Dik? Èngghi, èngghi. Itu selamat pagi kembali. Lanjut mendengarkan angsal bergabung. Itu nga' ghuru pangantian. Padâ bhâghus, masih bhâghus, jhân ngèdingngaghi, bro. Dilanjut pamaso' kaulâ monitor ghâdhi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi. Saè salama. Ghânèka bâdâ duwâ' rekan ampon sè maso'. Ka'dinto èngghi, Cang Mamat. Standby dhimèn panjhennengngan. Ka'dimma bâdâ salam sè kènè'an sè partama. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi. Ka'dinto dân kaulâ sè andi' nyama Andai. Terro abung-ghâlâbunga ka'dinto, Pa' Pangantian. Ghântè. Èngghi, èngghi, Andai. Selamat pagi menjelang ghu-lagghu polè. Èngghi. Kadhi napa? Padâ saèyan manabi ka'dinto, è pangantian, parèngè bârâs salamet saluwarga, ta' sobung aral pan-ponapan. Saka'dinto Andai kadhi. Èngghi bhunten, alhamdulillah. Manabi kabâdâ'ân bâk saè, kèng ghun cellep nèka ghu-lagghu nga' mangkèn. Pas ghi' ta' ghellem kenceng mokka' sapo nèka. Saka'dinto, Pa' Pangantian, pacè' nyamanna, ghâro. Ghântè. Rajâ. Ah, dhâddhi bâ' ghi' ta' sobbu. Ghi' ta' sobbu, landhâi. Ghu-lagghu pon para' tèra'. Èngghi, èngghi, standby dhimèn. Panjhennengngan nèka bâdâ Kè Albarokah katon. Èngghi Kè Albarokah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi modulasi saè, Bang Pangghântèyan. Dimonitor. Nèka ghulâ ghi', anu, kè' bâuwân apa ghulâ nèka ghi'? Ngala' mènnya' ghi'. Napa nya', napa kowe èko sota marè. Bâu lengngen sè kacèr, Pak, nyok-nyok. Begitu, Pak Pangghântèyan, tèngghâl gabungan ngèrèng dhimèn, ghi, marèn ghulâ maso' nèka ghi' ngala'. Corongan apa ghi' paranta marèn maso' polè ghulâ. Rekan-rekan sè laèn pangghi dhimèn. Ghulâ ghi' ngala' corongan lanjut standby. Ma', èngghi. Ma' lagghu ngala' corongan, kok. Sabbhân lagghu corongan. Kè Albarokah. Dân ghulâ nèka pas targhem sampèyan bâlânan ghulâ. Apa nyamana? Modulasi dân ghulâ nèka kènè', mon panjhennengngan ka kantor. Ajâ, saè sakadhâ'. Kè Albarokah ghântè. Lang, Pak. Oke, oke. Duh. Pasèra nèka keburu ghântè. Ta' mokka, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pasèra nèka, Pak? Lankon è Saroka, bu ma' nge-tweet. Ètarèma pasèra ka'dinto? Di Blangkon Saroka. Sè narèma panjhennengngan pangantèyan è talaga. Apolong bân Aladin, dân kaulâ mon manabi onèng ka Aladin saka'dinto. Abang Blangkon ghâdhi. Oke. Kan pangantèyan è talaga. Selamat pagi. Tapangghi polè è frekuensina. Saka'dinto masè bâdâ kanca jhughân sè bhâdhi alongghu è ator ètarèma dhimèn, abdhina standby. Ki, Bang Blangkon, standby dhimèn panjhennengngan ghi, ta' pan-ponapan manabi ta' ngangghuy. Polana mon bâdâ rekan nèka bânnya' pon mangkèn, bâdâ Kè Barokah, bâdâ Cak Mamat Lenteng, bâdâ Bang Aji, bâdâ Lè' Andai, bâdâ Bung Konèng, bâdâ Kè Toib Sampang. Saka'dinto Bang Blangkon ghâdhi. Manabi kaèdhi terro nyalamana Bang Toib sè Sampang abit ta' apangghi, ca'èpon sè bâ'âri' ta' ngènom kopi. Èngghi dilanjut ngatorè. Nèka bâktona ghi' tangè absen saka'dinto. Dilanjut. Mator kaso'on. Bang Toib, assalamualaikum. Bang Toib, miyarsa Blangkon è Saroka. Kalerressan ka bingkèng. Yâ, torè, aghem polè, Kè. Dhigghâl abdhina so-ngaso dhimèn. Èngghi, mungkin, anu, maso' ka sè laèn, èto Bang Toib. Bânnè dhin panjhennengngan cè' saèna kanto. Santa'. Rajâ panganembi ka Sampang pagghun dâpa'. Anèka sè ngakèng Kè Toib nèka bâgi bâdâ. Ka'dinto. Kè Toib mamonitor ghi. Nèka bâdâ Pa' Bâlângkon ghi' bhuru manggil panjhennengngan. Sobung anu, can pon ta' anu. Sobung dâpa' ghi. Èngghi, èngghi. Èngghi ta' dâpa' ca'èpon Pa' Bâlângkon ka Sampang saka'dinto, Dik. Èngghi, èngghi. Èngghi, kadhiyâ abâli neng è Dhâri Gendhing. Ta' dâpa', ta' dhugghâ kadhiyâ. Saka'dinto èyatorè dhimèn. Biyasaèpon jhâ' saèna ka Bang Toib manabi neng Elit. Èyatorè, Kè. Standby. Alhamdulillah. Selamat pagi, Bang Toib. Kadhi napa kabhârra abit ta' pangghi? Malar moghâ tep-tebbhâ lindhungan, kèngèng lindhungan dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngana sehat wal afiyah. Bang Toib Blangkon ghântè. Alhamdulillah, saè, samè 57 jhughân. Saka'dinto modulasinya, sowara'èpon jhâ' saèna. Saè, è tengnga'èpon, èbhârâttaghi mano' kètèran, depan, belakang, akongnga saè jhughân ghântè. È dimman sombher mara'an, Bu? Kowan sè kalao. Korè', korè', korè'. Ta' mangghi abdhina nyarè kètèran binè'. Sè bâdâ namong kètèran. Ngètèranna tadâ' sakalè ghântè. Karaddu kadhiyâ. Dhân kaulâ nyarè ghi' ta' mangghi kèyan. Malarat manabi ka'dinto. Saka'dinto Bang Taib kadhiyâ è bingkèng bâdâ ca-kanca. Poko' ampon tapangghi. Lastarè kerrong. Bang Taib ngèrèng standby dhimèn karana bâdâ kanca. Kadhiyâ terro nyalamana jhughân Bang Taib. Satu putaran Bang Taib, Blangkon ghântè. Kaso'on, èyatorè standby. Èyatorè, Kè, Blangkon sareng Bang Toib standby. Oke. Dhimèn Pak Balangkon sareng Kè Toib. Mè' pola bâdâ sè maso' polè, Pak, ghândhi'. Pak Haji Faruk, Pak Haji Faruk, ta' monitor. Al Barokah. Oke. Pak Indra, Pak Indra monitor. Èngghi, alhamdulillah, mangkana dhi' ghulâ kan nè'-kènè' nèka. Kopèng lèma èran ghândhi'. Nèkè pokon biyasa èpèrèng sadhâjâna ca-kanca dâteng rèng seppo. Alhamdulillah, ampon. Sè rèng kennèng obâng sè rajâ'ân, ghi' ta' dâpa' obâng ghândhi'. Ka'dinto 5R, kopèng ghândhi'. Èngghi, sanèsa kopi, jhâ' rèng masèhat ka bhâdhân. Èngghi, èngghi nèka jhât ghu-lagghu. Lastarè kopi, maroko', Pak. Kobâsa. Saka'dinto kopi semmo seppo. Saka'dinto Kè Toib. Jhâ' rèng manabi ghu-lagghu capo' kopi nèka seggar ghândhi'. Èngghi, jhâ' rèng bâdâ ghi' buru maso' ghi' Al Barokah. Ah, ngala'a corongan ca'èpon. Ghi' Al Barokah. Bâdâ nèka, ngèrèng bâdâ nèka Bang Aji, Cak Mamat, Lè' Andai, Bung Konè. Nèka pon maso' sadhâjâ nèka pon. Saka'dinto Kè Toib mè' panjhennengngan nyalamana sè ka'dimma, ya torè dhimèn ghândhi'. Assalamualaikum. Subur ka'dinto, Kè. Ta' titen ajunan ka yang subur ghândhi'. Alhamdulillahirabbil alamin. Ampon èparèngè sehat sadhâjâ kaluwarga abdhina ka'dinto, ghi. Sapanèka jhughân kaluwarga ajunan èparèngana sehat walafiat, ta' mangghi rintangan pan-ponapan, èparèngana lanjhâng partobhâdhân, mora rajhekkè, tamba barokah. Saka'dinto Bang Toib sè bâdâ è Sampang ghândhi'. moghâ tekka hajhâddhân kaulâ manabi kèngèng ngèrèngnga ka'dinto, kan, Ji? Kaulâ maso' Kacamadhân Gendhing, dhisana è Rumbia Tèmor ka'dinto. Mon sampèyan maso' dhâri Parenduwân, bâdâ parapadhân sè ka Pasantrèn Lu'-Bulu', sampèyan ka tèmor, loros. Pon onèng ka Rumbia Tèmor, kan, Ji? Èngghi, èlèbâdhi ka'dinto. Èlèbâdhi. Dhân kaulâ lorossa dhâri Kèorèt ka'dinto. Mon maso' è Kèorèt loros, kèng sempet jhâlânna. Manabi dhâri Parenduwân, ta' rèpot sampèyan, parapadhân nganan lajun. Atanya pon, ka'emma toko keramik sè Rumbia Tèmor, mon atanya kaulâ posa. Atanya toko keramik sè Rumbia Tèmor, pon bânnya' nodhuwi kè, ghântè. Ngèrèng, ngèrèng torè. Pangusaha nèka bânnè bâru ka'dinto. Sèdhân kaulâ bânnè keramik keddusan ka'dinto, pel-ghempèlan ghântè. Lerres dhâbu ka'dinto, Bang Toib. Lerres dhâbu, bilâèpon sajhâr kalanjhârâ ka kanto, yambâ'â è parapadhân ghântè. Bensin èghântèyana manabi dâpa' ka kanto ghântè. Ghi bèrès, mon pon dâpa' ka kanto. Dhigghâl owang bensin èghântèyana sareng dhân kaulâ ghântè. Ghi. Ngèrèng, Pa' Pengendali, pasèra pengendalina nèka, mator sakalangkong sè bânnya', dhân kaulâ ampon cè' sampornana, Bang Pan Toib. Ngèrèng, aghem polè, dhân kaulâ, Bang Toib, standby. Èngghi, Pa' Subur sareng Kè Toib. Standby dhimèn, mè' bâdâ sè alongghu polè. Èngghi, mè' bâdâ polè, Pa', ghântè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi Kè Albarokah. Lastarè ampon corongan, ghântè. Oh, èngghi. Èngghi, Pa' Bhângandhiyân. Bânnya' rekkan ampon, ghântè. Èngghi bânnya' pon. Nèka Pa' Subur ghi' bhuru maso'. Sareng Kè Toib, Bang Aji, Cak Mamat, Lè' Andai, pas Pa' Barangkon. Ano, Bung Konèng. Saka'dinto sè bâdâ. Ngerti, bâdâ kaèdhing, Pa'. Kè Albarokah. Ghântè. Kaèdhing di kaulâ, Pa'. Kaulâ kaèdhing udah terpantau notok signal. Begitu, èngghi. Moga selamat ke semuanya, Bang Taib juga Belangkon, ke semuanya yang ada di Dial 371. Ya, itu mè' ta' sempat nyalem ya kaulâ. Untuk Bang Taib, selamat pagi semuanya, pokoknya. Begitu modulasi sama-sama bagus ini. Barokah ini dikenacap ini bau sakè'. Pak Pengantian ghântè. Èngghi, èngghi. Tèghâl, anu, sambi olahraga jân-jân. Olahraga apa-apa. Mong-ngomong, dilanjut nèka, tarèma ghânèka. Sè bâdâ anu ghi, buru ghântè. Jam 5.27. Wah, hampir absen ini. Ngèrèng è bingkèng, pola bâdâ sè maso'a. Ampon èparèngaghi dâ' Al-Barokah sareng Pak Pengantian, èyatorè. Assalamualaikum. Kè Al-Barokah ghântè. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iyâ, ngacoweng, standby dhimèn ghi, ta' kalowar modul. Pak Aka, salam songkem pangabhâktè, jâ' èbâna. Raden bagus, kira-kira. Begitu bagus modulasi Bung Jaka, kadhi napa kabhârrâ pagi? Sanèka sè bagus, ghi, sanèka. Pak Bung Jaka, kè. Ma' pas èbâ-obâ ka'ènto, kè. Aduh, saporana, ma' lopot ènga' ka Bung Jaka, Bang Aka. Gantos. Oh, èngghi, èngghi. Anu, bâdâ Bang Toib. Bang Toib di Omben, Sampang. Ghântè. Èngghi bâdâ-bâdâ ngèrèng èyatorè jam 5.28. Èyatorè hampir absen. Lanjut ke Aka. Oh, èngghi, Bang Toib di Sampang masih setia di 371, ghântè. Èlang Bang Toib ènto, kè. Mangkèn dhimèn, Bang, mangkèn dhimèn. Nèka kèdhing, Pak. Nèka kèdhing, ghi. Oh, èngghi, èkapèrèng, cuman, anu, laèn bân sè biyasa. Oh, èngghi, èngghi, èngghi. Èngghi, Pak, sekedar absen saja, Pak. Ayo, pasèra panèka? Basir, Pak. Basir. Oh, can ghulâ sèngko' Bang Toib. Saè ka'ènto Bang Basir. Saè, modulasi bersih. Èngghi Bang Basir yang ada di Al-Karawi sana, Mandala, seputar ghântè. Oh, èngghi, èngghi. Èngghi, èngghi, Bang. Tinggal dilanjut dhimèn nèka, ghulâ ghi' ngajhu ana' polana, Bang. Lanjut dhimèn, Bang. Dâri Negembus. Oh. Èngghi, kalakon Kè Al-Barokah sè laèn. Bânnya' sè maso'a nèka, ghulâ standby. Èngghi, kèng panjhennengngan marèna ghântè, anu nèka. Jam nèka korang 5 mennit absen, pon. Panjhennengngan bulân santa'an modulasina, ghulâ bânnya' sè ta' èpèrèng. Ka'dinto salam untuk Bang, Kang Basir yang ada di Al-Kirawi juga pengantian. Ke semuanya pokok. Lanjut Kè Aka, terima ini kurang sakonè'. Korang 5 mennit. Lanjut, Kè. Sementara nèka untuk Bang Firman, barokah langsung, Bang. Absen marèna. Gantos Kè Aka. Oh, èngghi. Kalangkong Kè Al-Barokah. Ada sisa waktu 5 menit ke depan memasuki absensi pagi. Ngèrèng ca-kanca. Ibadah yang mau mempergunakan, ya, atoren. Ada waktu 5 menit ke depan. Ganti. Ma' seppè ka'dinto Kè Al-Barokah. Seppè hari Senin, tanggal 22 bulan 3, tahun 2021, memasuki absensi pagi Kaulia 371. Kita bersama-sama di sini silaturahim, cek pancaran, atau kirim salam. Tidak seramai sebagaimana biasanya. Ngèrèng Bâdâ bâkto karè 4 mennit. Ghântè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Bungkonèng, ghântè. Èngghi, mator sakalangkong. Dhâddhi ponapa bhâr-kabhârrèpon padâ saèan sadhâjâ, Tè? Oh, èngghi, Pak Bungkonèng, alhamdulillah. Di pagi hari ini kita diberi napas kembali oleh Yang Maha Kuasa. Kita bisa beraktivitas, memulai aktivitas hari ini dengan mengaji di Qauliyah 371. Walaupun malemma tengnga malem ojhân ka'dinto, Pak Bungkonèng. Ghântè. Èngghi, samè. Samè jhughân, dâ' iyâ Bungkonèng, ojhân jhughân, dâ' ka'dinto. Korang prèksa jhâ' pokol saponapa ka'dinto, Tè. Oh, èngghi, Pak Bungkonèng. Ngèdhing yâ, torè, Pak Bungkonèng. Bâdâ Kè Albarokah, bâdâ Pangantian, bâdâ Kang Basir, tor jhughân yang lainnya. Mè' ngèrèm salam otabâ silaturahim. Iyâ, torè, Pak Bungkonèng. Ampon ka'dinto, berhubung bâkto ampon ka sakonè', dhigghâl ghi' bânnè laèn bâkto. Ghun namong kabhung ka'dinto saporana. Saporana dâ' ca-kanca ka'dinto. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Bungkonèng yang ada di barat daya sana, lokasi pastinya tidak begitu tahu. Èngghi ada waktu tinggal 2 menit. Dipersilakan untuk rekan yang mau silaturahim di channel 14371, ghântè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bung Tommy, kalau nggak salah. Betul, Bos. Ya. Selamat pagi. Salam terbaik untuk Anda, ghântè. Korek. Sudah mulai, anu, napa? Mulai detail, napa ya? Ingat, ghântè. Èngghi. Èngghi, ghântè. Èngghi, Bung Tommy yang ada di Batu Kencana sana. Ada waktu tinggal setengah menit, Pak Bung Tommy. Tidak memungkinkan untuk silaturahim kepada rekan-rekan yang lain, ghântè. Oh, èngghi, ngèrèng bisa dilanjutkan, Mas Firman. Yang terpenting, salam terbaik sadhâjâna. Sadhâjâ pemirsa sè bâdâ è dhâlemmèpon bhâng-sèbhâng sebagai peserta Qauliyah Pagi 371. Sè ka'dinto, moghâ sadhâjâna padâ salamet tekka hajhât. Apa sè katerro, moghâ diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat fid dunya wal akhirah. Amin, ya rabbal alamin. Kèng ka'dinto bisa, Bos, kalangkong, standby. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bung Tommy yang ada di Batuan sana, doanya saya aminkan semua. Semoga doa-doa yang baik juga mengalir kepada rekan-rekan yang sudah standby di channel 14371. Bang Firman, jam 5 lewat 35 menit, 49 detik. Ada Kè Albarokah yang dengan putranya yang masih absensi pagi. Saya mengakhiri, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong Bang Aka atas kendalièpon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada hari ini, hari Senin, tanggal 22 Maret 2021, Kita bisa berjumpa kembali di acara Absensi Pagi sebelum acara Kauliah 371 dimulai, 15 menit ke depan. Frekuensi ini kita pergunakan untuk Absensi Pagi. Dipersilakan teman-teman masuk pada wilayahnya masing-masing biar sama-sama terpantau. Kalau ada yang minim atau kecil bisa dibantu. Kalau ada yang kedabling atau bersamaan bisa mengulang kembali di season berikutnya. Terima kasih atas perhatiannya. Saya catat pertama Bang Aka yang ada di Rombi Timur, mator sakalangkong atas gabunganipun, yang standby juga Nanul Barokah sè bâdâ Lu-Gulu, ta' loppa jhughân dâ' Kalfatil sè bâdâ è Pragaan Dâjâ, mator sakalangkong. Ngèrèng standby, ngèrèng rekan Gending Lu-Gulu Pamekasan, Sampang, ya, tarè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang subur, Pak Firman, ikutan standby. Assalamualaikum. Ronggolawi sè bâdâ è Al-Karawi ikutan Mas Firman standby. Assalamualaikum, Panglima Kumbang juga bergabung. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Saudara ikutan standby. Mandirul bergabung. Assalamualaikum. Joker ikutan juga standby. Assalamualaikum, Pak Firman. Raden Bagus ikutan standby. Assalamualaikum, Bang Firman. Kon ikutan standby. Assalamualaikum, Kiapon bergabung. Standby. Ngulang. Pak Toib mengulang. Tako' ta' pèrèng. Dirul bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau yang subur yang ada di Rombi Timur, mator sakalangkong atas gabunganipun, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bapak Anto sè bâdâ Kota Sumenep, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Ronggolawi sè bâdâ è Karai, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Lima Kumbang sè bâdâ è Karai, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Mas Dedi sè bâdâ Madellan, jhughânan mewakili Masjid Anyar sè bâdâ è daerah Cangkreng, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang KR sè bâdâ Ghâbâr Saudara, ta' loppa jhughân dâ' ka Bang Adi sè bâdâ è titik 0828 Suara Maharani, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Mas Joker sareng Bana sè bâdâ è Larangan, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Mas Roy sè bâdâ è Lembung Bârâ', sè siap selalu memancarkan Kauliah 371 melalui pengeras suara, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Raden Bagus sè bâdâ Ghâdhu Bârâ', ngèrèng standby. Terpantau jhughân Mas Blangkon sè bâdâ è Saronggi, ngèrèng standby. Terpantau jhughân terpantau Bang Abi Saib sè bâdâ è Kalabângan Bârâ', ta' loppa jhughân dâ' ka Bang Musafir sè bâdâ è Sogian, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Kiapon sè bâdâ è Rumbia Timur, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Ki Toib sè bâdâ dâri Sampang, mator sakalangkong atas gabungannèpon Ki Toib, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Mas Dirul sè bâdâ è Karai, mator sakalangkong atas gabungannèpon, ngèrèng standby. Ngèrèng rekan Gending Lu-Gulu Pamekasan, Sampang, ya, tarè. Dari Lentang Bârâ', mewakili Jambu Monyet bergabung. Assalamualaikum. Lembung Timur, Mamas. Keluarga besar bergabung. Assalamualaikum. Bung Tomo, Bung Tomo, Bung Tomo bergabung. Assalamualaikum. Jaka Umbaran bergabung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Andai bergabung. Standby. Standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Pak Mamat sè bâdâ è Lenteng Bârâ', jhughân masyarakat Bumunyet, ngèrèng standby. Terpantau jhughân sè bâdâ è Limbung Tèmor, Bang Mamas sè bâdâ è Lana Makam Jannah bersama keluarga besar, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Adus sè dâri Rajun. Terpantau jhughân Bung Tomo sè bâdâ è Karai, terpantau jhughân Mas Jaka Umbaran, terros sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Mas Andai sè bâdâ è Karai, terpantau jhughân Bang Andi Lumut sè bâdâ è Pamekasan bagian dâjâ, mator sakalangkong Bang Andi. Moghâ parèngna sehat selalu, terus juga aktif selalu mengikuti Kauliah 371, ngèrèng standby, ngèrèng rekan Pantura, Pasongsongan, Ampunten, Ru-Bâru, Manding Dessok, ya, Tore. Salam. Bapak Firman ikutan standby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dias, Gili Genteng, standby. Bang Firman, Jeffrey sè dâri Bâbâlân, Bangkit Kembali juga ikutan standby. Assalamualaikum, Bung, mewakili. Assalamualaikum, Mas Firman. 76 bergabung, Pagirangan, Pak Ong, Wiro. Assalamualaikum, Mas Firman. Bunda Ratu juga bergabung. Darwin. Standby. Assalamualaikum, Sudiryo bergabung. Assalamualaikum, Fokus Rumbio Timur. Assalamualaikum, Bang Firman. Juragan TV dari Beda Al juga gabungan, standby. Assalamualaikum, Fir. Aladin bergabung. Assalamualaikum, Dias sè dâri Gili Genteng jhughân agabung. Assalamualaikum, Opelan bergabung bilâ para bârâ'. Lengser èghiring Kacamatan Manding. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Pak Ratna sè bâdâ è Larangan Gending, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Dias sè bâdâ è Gili Genteng, keamanan santri putri seumur hidup, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Jeffrey sè bâdâ è Potoan, alhamdulillah. Arè mangkèn bisa ngabsen polè, bangkit kembali, Mas Jeffrey, selamat bergabung di frekuensi 371, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bung Koning sè bâdâ è Sobu Karai, jhughân nurlagi Pak Sirat sè bâdâ è Cempareng Rija, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Mat Dasu yang punya 76 sè bâdâ è Sobu Karai, jhughân mewakili Pak Kirangan, Mas Pak Ong, Pak Wiro, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Big Boss Maharani Group, Mas Darwin sè bâdâ è Pamekasan, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bapak Sudiryo, orang nomor satu di Cempaka Pasongsongan, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Fokus sè bâdâ è Rumbio Tèmor, tor jhughân Bang Ahdi sè dâri Kini TV, mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Aladin, orang nomor satu di Telaga Gending, jhughân bâdâ Bapak Pengantian sè bâdâ è Telaga Gending, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Opelan sè bâdâ è Bilapora Bârâ', ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Lengser sè bâdâ è Giring, Kecamatan Manding, mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Mas Dion sè bâdâ è Dessok, mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby. Ngèrèng rekan Kota, Kalanget, Talango, Buluto, Serengke, Lenteng, Batuan, ya, Tore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tommy Batu Kencana bergabung, Bos. Lanjutkan, standby. Assalamualaikum, ikutan dari Kota Bogor, mator sakalangkong. Assalamualaikum, Mustami sareng Mustalea. Mator sakalangkong, kator polè. Assalamualaikum, Bunda Ratu Gading Selatan bergabung. Assalamualaikum, Junet ikutan standby. Assalamualaikum, Hilal Rumbio Bârâ' bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Bapak Tommy sè bâdâ Perumahan Batu Kencana, terpantau jhughân dâ' ka Bang Sigit sè bâdâ Batu Kencana jhughân, bâtowan ngèrèng standby, terpantau jhughân Bapak Kamandano sè bâdâ è pinggiran Kota Bogor, ngèrèng standby, terpantau jhughân Bang Mustami sareng Mustamiah sè bâdâ pinggiran Kota Bogor, sè jhâlâghân pacè ngèrèng standby. Terpantau jhughân Mbak Ratu sareng Mas Opot sè bâdâ è Gending Selatan, mator sakalangkong atas gabunganèpon ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Junet sè bâdâ è Lenteng Bârâ', terus jhughân Bang Hilal sè dâri Rombia Bârâ', mator sakalangkong ngèrèng standby. Ngèrèng rekan kota, Kalanget, Talango, Buluto, sareng Ki Lenteng bâtowan, ya, tor. Assalamualaikum, Kilin bergabung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Pak Dahab sè bâdâ è Lembung Tèmor, sè siap selalu memancarkan Kauliah 371 melalui pengeras suaraèpon. Ngèrèng standby, terpantau jhughân Bang Royhan yang diwakili sareng Mas Dion sè bâdâ Slopeng, mator sakalangkong atas gabunganèpon, ngèrèng standby. Ngèrèng rekan Gending Gulu-Gulu Pamekasan, ya, tor. Assalamualaikum, Pak Firman. Pètto' Bellu bergabung. Fatur Duko bergabung. Pentol, Pentol agabung. Assalamualaikum. Si Utara Polsek Pakong ikutan. Hey. Assalamualaikum, Paris bergabung, standby. Assalamualaikum, Fatur Duko bergabung. Assalamualaikum, Pak Firman. Nova bersama Musolla Nur Muhammad ikutan standby. Assalamualaikum, selamat pagi, bergabung. Assalamualaikum. Orèng lembâna ka'dinto, Pak Firman. Pentol, agabung. Assalamualaikum. Bârâ' Songay ikutan. Pètto' Bellu' jhâ' panyellem, Pètto' Bellu' jhâ' panyellem. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Bang Irwan sè bâdâ Rumbia Tèmor, ngèrèng standby, terpantau jhughân sè bâdâ Biltim, Mbak Mila sareng Bang Opas, ngèrèng standby, terpantau jhughân Bang Rosi sè bâdâ è dâjâna Polsek Pakong, ngèrèng standby, terpantau jhughân Bang Barit sè bâdâ è Patalon Talaga Bener Resep Tèmor, Lenteng, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Nova sè bâdâ Lembung Bârâ' jhughânan mewakili masyarakat sekitar sè monitor pengajian Kauliah 371 melalui Musolla Nur Muhammad, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Rajib sè bâdâ pinggiran Kota Bogor, terus jhughân terpantau Mas Virgo sè bâdâ Karaib, Bapak Sugadong sè bâdâ Lembana sè bâdâ Patian, ta' loppa jhughân dâ' ka Pak Sadik sareng Pak Haji Sadali sè aktif selalu memancarkan Kauliah 371 sè bâdâ è masjid èpon, ngèrèng standby. Terpantau jhughân Bang Doni sè bâdâ Sentul Dâjâ, terus jhughân Winter South sè bâdâ è Lembung Bârâ', ngèrèng standby. Ngèrèng terakhir ka'dinto, ya, torè. Fatur bergabung, Duko. Namanya Pak Jailani bersama rombongan ikutan standby. Assalamualaikum, orèng Sotera asareng rombongan jhughân. Standby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak jalanan juga mewakili Masjid Al-Muttaqin, Laok Lorong, Sempumonyet, standby. Assalamualaikum, Fatur dari Duko, standby. Assalamualaikum, Mas Firman, Bang Sinol, Petal Bârâ' ikutan standby. Kalianget, Pak Firman bergabung, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terpantau Mas Jai sè bâdâ è Lenteng Bârâ', ngèrèng standby, terpantau jhughân Bang Adi 828, ngèrèng standby, terpantau jhughân Mas Vicky bersama masyarakat sè bâdâ è dârâ Masjid Al-Muttaqin ngèrèng standby, terpantau jhughân Bang Fatur sè dâri Duko ngèrèng standby, terpantau jhughân Bang Sinol sè dâri Rombiyo Bâta'al Bârâ' ngèrèng standby, terakhir Mas Ipung sè dâri Kalianget sareng Mbak Indah. Terros sakalangkong, atas sadhâjâna, ka'dinto pon berakhir, pengabsen pertama, Bang Aka, terakhir Mas Ipung sè dâri Kalianget. Ngèrèng langsung monitor Kolio 371, saporana manabi bâdâ ta' kabsen, insyaallah lagghu' bisa tapangghi polè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أصبحنا وأصبح الملك لله، وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين، ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر. ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا من رحمتك وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الهادي إلى طريق الملة، وبجاهه اصرف عني، وبجاهه اصرف عني كل مرض وألم ووجع وعلة. اللهم إني أسألك بنور وجه الله العظيم الذي ملأ أركان عرش الله العظيم وقامت به عوالم الله العظيم أن تصلي على مولانا محمد ذي القدر العظيم وعلى آل نبي الله العظيم بقدر عظمة ذات الله العظيم في كل لمحة ونفس عدد ما في علم الله العظيم، صلاة دائمة بدوام الله العظيم تعظيما لحقك يا مولانا يا محمد يا ذا الخلق العظيم. وسلم عليه وعلى آله مثل ذلك، واجمع بيني وبينه كما جمعت بين الروح والنفس ظاهرا وباطنا يقظة ومناما، واجعله يا رب روحا لذاتي من جميع الوجوه في الدنيا قبل الآخرة يا عظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'du, para pendengar, para pencinta setia Qauliyah 371, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi, tor jhughânan, insyaallah sadhâjâna sami-sami èmolja'aghi Allah. Langkong-langkong sadhâjâna para kèyaè, ma'kaè, kèyaji, ghuru ngajhi. Sadhâjâ jhughân para ustad, sadhâjâna jhughân para ustadzah. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân molja'aghi. Langkong-langkong para kèyaè, para ustad sè soddhi nètènè Qauliyah 371, lerressa neng è arè Sennèn, tangghâl 8 Sya'ban 1442 Hijriyah, asareng tangghâl 22 Maret 2021, arè mangkèn ka'dinto. Sè dâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ ngatorraghi bânnya' sakalangkong. Ca-kanca tor jhughân tan-tarètan kaulâ sadhâjâ sè arèli aktif setiap pagi, sè memperluas pancaran Qauliyah 371 di setiap pagi. Saè sè èpancar polè melalui pancaran-pancaran dâri frekuensi èpon 2 meteran. Ta' ngartè kèya kaulâ ma' pas ènyamaè 2 meteran, ma' ta' 100 meteran otabâ 10 meteran. Otabâna sè èkennal lèbât frekuensi èpon Orari. Organisasi Radio Amatir Indonesia. Otabâna melalui frekuensi èpon RAPI, Radio Antar Penduduk Indonesia. Saè sè èpancar ulang melalui RPU, Radio Pancar Ulang, khususnya Angkasa Bersaudara, jhughân Radio Maharani otabâna Maharani Group. Sè dâ' sadhâjâna operatorra, tor jhughân dâ' sè sadhâjâna sè ngastanè. Bhâdhân kaulâ ngatorraghi beribu-ribu, abun-èbun mator sakalangkong. Abun-èbun nèka ta' temmo bâtessa dâ' sanapa. Jhughânan sè memancarluaskan melalui FM radio. Memancarluaskan melalui internet, melalui channel 290 Sandrios, Sandrios Sumekar. Sè pendengar-pendengar èpon panèka bânnya' bâdâ è lowar kottha, lowar daerah, insyaallah. Bâdâ jhughân sè lowar negeri, insyaallah. Jhughânan sè memancarluaskan melalui pengeras-pengeras suara. Saè dâri masjid, otabâna saè dâri musholla, otabâna jhughân saè dâri po'-compo'. Sè dâ' sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ ngatorraghi bânnya' sakalangkong. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. È pagi samangkèn, pagi sè ta' patè cè' terrangnga. Karna sakonè' bâdâ mendung otabâna bâdâ ondhem, coma mandhâr ta' dhâddhiyâ artè tor kodhâ mon hari ini dhâddhi arè sè korang jelas atau dhâddhi arè sè korang tèra' dâlem parjhâlânan kaulâ bân panjhennengngan, mandhârân bhuntenna, mandhârân bhuntenna. Mandhârân tettep manabi hari ini akan lebih baik daripada hari yang kemarin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Man kana yaumuhu khairan min amsihi fahuwa rabihun. Panèka sè èarep. Pasèra-pasèra sè bân è arèna sè èjhâlânin panèka arè mon sè lebbi baik daripada hari yang kemarin, berarti perjalanan kaulâ dâri kemarin kantos dâ' samangkèn bânnya' aghibâ ontong, bânnya' aghibâ hasèl, nya' bâdhân. Nya' bâdhân. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nya' bâdhân èngghi. Dhâddhi, dâri hal ka'ènto, Qauliyah 371 bhâdhi acabis polè, bhâdhi ziarah polè, bhâdhi dâ' compo'-compo' sadhâjâ para pendengar, pencinta Qauliyah ka'ènto. Sè jelas, pertama, ta' korang abhâkta panyo'on, sè ka'dimma moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala samangghina, satapangghina. Moghâ-moghâ satapangghina. Qauliyah 371, dâ' ka sadhâjâ pendengar, moghâ-moghâ tettebbhâ dâlem kabâdâ'ân sehat, aman, penuh kecukupan bân barokah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Karna sehat panèka ca'èpon bhâkal dhâddhi tamba ngèbâ ka kaontongan, lebbi-lebbi ontongnga selalu berkesempatan kepada yang baik, berkesempatan kepada yang positif. Mon la èbhârengngin dua hal panèka. Napa? Aman bân kacokobhân. Aman bân kacokobhân. Aman cokop. Aman nèka èngghi tarètan salamet, Ma'. Aman nèka tarètanna salamet. Aman zahir, salamet zahir ghi sanèka. Aman zahir, salamet zahir. Aman batin, salamet batin. Aman sareng abâ' dhibi', aman sareng keluarga è dâlem rumah tangga nèka, aman jhughân sareng tatangghâ, aman sareng la-bhâlâ, semma' jhâu, tatangghâ jhughân semma' jhâu, aman bân sadhâjâna tan-tarètan. Bhâdhân kaulâ sadhâjâ muslimin, muslimat. Sadhâjâna ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè pas aman kasebbhut abhâkta tettep dhâddhi amanna dhâri omor dhunnya kantos ka omor akhèrat, kalabân sadhâjâ padhâ kèngèng syafa'addhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kacokobhân jhughân saka'ènto. Bilâ abhârengngin dâ' ka sehat, cokop bilâ abhârengngin dâ' ka sehat. Panèka èrassa'aghi sehat panèka bisa selalu aghibâ dâ' ka kabhâghusân, aghibâ dâ' ka kabhâghusân, aghibâ dâ' ka selalu mangghi'i kasempatan, lebbi-lebbi sempat bhâdhân kaulâ sadhâjâ abhâkta tor ato'at dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cokop panèka bânnè èokor kalabân segalanya ada, bhunten. Kacokobhân nèka hakèkatta bânnè mon sadhâjâna nèka serba bâdâ. Napa sè dibutuhkan ta' osa rat-malarat. Tinggal ngambil, bhunten. Kacokobhân panèka tadâ' laèn atorra Allah. Kacokobhân panèka atorra Allah. Ngowasana Allah. Ngatorra Allah dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan. Dhâddhi odi' nèka ta' èrot-torot bân Pangèran, Ma'. Koca' rèng cokop nèka kaodi'ânna nèka ta' èrot-torot bân Pangèran. Andi' terro, èjâgâ terro, namong parlo ta' èberri'i ro-terro sè nè-bânnè. Orèng nèka bilâ ampon la serba bâdâ, Ma'. Andi' artè kacokopan sè andi', kacokopan sè berarti segalanya ada. Nèka mabingong justru, Ma'. Justru mabingong. Justru mabingong. Ngenna-ngenna nèka atokar lako, Ma'. Orèng panèka bilâ ampon enca'an ngartè'èn manabi kacokobhân nèka serba ada, ngen-angen nèka atokar, Ma'. Angghep ghâllu pangaterro nèka atokar. Rè-bân arè nèka kellar kaulâ bân panjhennengngan ajâgâ atokar pangaterro nèka. Èngghi. Dhâddhi ta' ghellem nemmo bâdâ tuma'ninana atè nèka. Ta' ghellem nemmo tuma'ninana atè. Pagi mangkèn ko' terro mellèya mobil mewah. Ta' lècèk ngoca' nèka. Ta' lècèk ngoca' nèka. Karena, ya, serba ada. Sè tabungannya neng bank, masya Allah. Tabungan sè betul-betul hasil kerja keras. Nèka ponèka lagi dhâri sè met-salamet, ghi ma' andi' artè met-salamet lakar jhât napa kacokopan sè bâdâ kalabân andi' artè serba ada dengan kekayaan bân kasoghiyân, ompama memang dhâri kerja kerasnya memang, ya, wallahu a'lam, kerja keras sè ta' menyangkut bi' manossa laèn, kurang ngerti soal kalabân hubunganna sareng Allah, ta' tao. Ya, pokon bânnè koruptor lah, bânnè koruptor, bânnè malèng, bânnè parampok, sanèka lah. La jhât alako ongghu, ta' tao alako teppa' ta' teppa', ta' ngartè. Pokon la salamet dhâri hubungan bân orèng laèn, nah. Nèka tan-tarètan sadhâjâ justru membingungkan nèka. Dhâddhi atokar terros, pagi mangkèn ngoca' engko' mellèya mobil Alphard. Engko' pagi satèya harus ka dealer mellèya mobil Alphard, kodhu ka dealer ka Toyota, kodhu mellèya mobil Alphard. Isi nyaman la serba ada, Ma'. Orèng bilâ serba bâdâ nèka, Ma', kabbhi ngampongnga. Kabbhi ngampongnga. Pèkkèran dhibi' sè ampon la ta' tennang ampon. Ta' tennang. Sakejjhâ'-sakejjhâ' aobâ. Ah, burung ta' mellè Alphard. Rajâ ghellun mellèya BMW. Pokon langghi sanèka. Tamba-tambana munculla perasaan-perasaan terro dhâri orèng-orèng sè bâdâ è lingkungan semma'an abâ'na. Akadhiyâ rassa terro, rassa keinginan sè bâdâ neng dâlem kalowarga, bâdâ è binèna, bâdâ neng ana'na-ana'na. Oh, sè sèttong mellèya panèka, sè sèttong mellèya panèka. Masya Allah, nè kaulâ bân panjhennengngan nata odi' sè mon kita pada akhèrra kabbhi abâliyâ dâ' ka Allah. Persiapna kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan abâli dâ' ka Allah nèka èkala'a dhâri bâkto bun ka'emma, Pa'. Èkala'a dhâri bâkto bun ka'emmana nèka. Mon salalu sibuk bân panèka tok. Mellè tana, èghârâp tana nèka ampon la. Ghâbây apa? Ghâbây supermarket. Aghâbây swalayan. Mellè tana. Tana nèka ta' marè sèttong nè. Iyâ, la serba bâdâ. Mellè napa kalè? Mellè lahan ini. Buh, masya Allah. Nèka bingung, bingung, bingung. Nah, coma artèan daripada kacokopan sè nyambi abhârengngin sehat kaulâ bân panjhennengngan. Manabi sehat selalu mangghi'âna kasempatan-kasempatan bhâghus nojjhu kalabân ngarebbhâghi ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah kacokopan sè bisa nyampingin dhâddhi sehat nèka tamba saè, sehat nèka tamba nyaman. Mon sehat selalu mangghi kaberkatan-kaberkatan dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mandhâr moghâ sadhâjâ para pendengar, para pencinta sè èpangghi'i Qauliyah 371 è pagi mangkèn ka'ènto, mandhâr èpangghi'ina kalabân padâ sehat, sè èbhârengngè aman bân cokop. Amin, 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 ya rabbal alamin. Aminin, pana. Jhâ' transmit. Amin, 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 ya rabbal alamin. Jhughân tan-tarètan sadhâjâ, para pendengar sè è antaraèpon pola bâdâ sè songkan. Manabi dhân kaulâ sareng Qauliyah 371 cabis ziarah dâ' ka tan-tarètan sè dâlem kabâdâ'ân èpangghi'i songkan, mandhâr moghâ sareng Allah panyongkanna èpadhuliyâ èlang, panyakè'na èpadhuliyâ èangka' sareng Allah, èpajhâu, tor jhughân moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhuli èparèngè kasèhadhân, lèbât sabâb mandhâr dhuli èparèngè mangghi bukona tamba. Alhamdulillah, alhamdulillah. Akadhi kaulâ ri'-bâri'na, è sa'at èserrang dus-dus, è sa'at èserrang napa? Èserrang malarat abhânta, malarat acaca. Alhamdulillah, alhamdulillah, mator sakalangkong dâ' ca-kanca. Ghâtèna aparèng cem-macemma tamba, bân èngghi tamba. Bân saran-saran, bân saran-saran èngghi. Èngghi. Alhamdulillah, mangkèn bisa dikatakan ampon 90% èngghi. Kayak 90%, mator ta' 100, mator ta' 100 karena ghi' bâdâ ka'-cekka'an nèka nèng è pèngghirra jhilâ ghi' bâdâ. Cuma, alhamdulillah, acaca ampon la ta' patè terganggu. Mator sakalangkong dâ' sadhâjâna. Nah, dâlem mangghi'i di antara pendengar sè dâlem kabâdâ'ân songkan, mandhâr dhuliyâ èpasèhat polè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor mandhâr moghâ sadhâjâna èparèngana kasabbhârân sesuai kalabân panyongkanna panèka mandhâr dhâddhiyâ penebbus-penebbus kasala'an tor kadusa'anna dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor pas tettep èparèngana ghânjhârân sè rajâ. Amin, ya rabbal alamin. Sè dâlem kabâdâ'ân, sè dâlem kabâdâ'ân sè, maksodda sè dâlem kabâdâ'ân kèngèng kasongkanan nèka, kalowarga sè kasongkanan panèka. Mandhâr moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngana kasabbhârân. Amin, ya rabbal alamin. Dâri sadhâjâna, ponapa maksod tojjhuwân panyabis? Èngghi la ta' kèra obâ. Pagghun sè bâri', pagghun. Pagghun sè bâri'. Qauliyah 371 tidak akan pernah berubah, akan selalu mengajak tiga hal agung, tiga hal mulia. Karena insyaallah hal panèka sè bânnya' nyambi bekal kaulâ bân panjhennengngan, samponna kaulâ bân panjhennengngan bisa aghuna'aghi tor amanfaataghi neng dâlem kaodi'ân dhunnya nèka. Kaangghuy bekal kaulâ bân panjhennengngan ngadhep Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Khudhiz zada kamilan, fa innas safara ba'id. Khudhiz zada kamilan, fa innas safara ba'id." Ayu, nyarè sango pabânnya', nyarè sango pasamporna. Long-mapolong sango pabânnya', long-mapolong sango pasamporna. Fa innas safara ba'id, karena parjhâlânan nèka jhâu. Jhâu, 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 jhâu. Parjhâlânan nèka jhâu. Parjhâlânan akhèrat nèka maksodda jhâu. Mon sangonè sakonè' tako' kakorangan tengnga parjhâlânan. Dhâddhi, dâri ka'ènto Qauliyah 371, pertama, ngajhâk ngèrèng sami-sami mabânnya'a adzikkèr dâ' ka Allah. Sè nomer duwâ' ngèrèng maongghuwâ asokkor dâ' ka Allah. Sè nomer tello' ngèrèng mabhendher tor mateppa'a abhâktè, aibâdâ, apola tèngka dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâri dzikkèr sè jelas, kaulâ bân panjhennengngan ghuna tor hikmana lebbi dhân kaulâ orèng mukmin, ampon. Panèka modal pokok nèka ampon, la. Modal pokok nèka, dzikkèr nèka modal pokok. Saè dzikkèrra anggotana bhâdhân nèka. Saè dzikkèrra anggotana bhâdhân. Saè dzikkèrra langkong-langkong lèsan. Ponapan polè saè dzikkèr batin kaulâ bân panjhennengngan, atè bhâdhân kaulâ sadhâjâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè sampè' ca'èpon èdhâbuwâghi, ca'èpon sè bâri', nambâi kasamangatan ibadah. Dzikkèr nèka nambâi kasamangatan ibadah. Bi ayyi shighatin kanat, manabi kaulâ bân panjhennengngan bisa ngalafallaghi, ghi kalabân ponapa sè èpangghi'i dâri lafal-lafal nèka. Macem-macem dhâbu. Bâdâ ca'èpon pabânnya' maos la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Karna fa inna man qala la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, yakhtafi syaitan wa yata'akhkhar. Dâremma bilâ la bâdâ rèng maca la haula wala quwwata illa billahil azim, sètan nèka pas napa, ma'? Yakhtafi. Ikhtafa, yakhtafi. Napa? Ya, ngètek-ngètek. Sètan nèka ngètek. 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 Sètan nèka ngètek. Ta' bângal kalowar. Wa yata'akhkhar, bân pas nyorot, nyorot. Nyorot, ta' bângal maju. Ta' bângal maju, ta' bângal. Maju nè ta' bângal. Sètan nè ta' bângal maju nè, ta' bângal maju. Ngètek makan, ngètek. Mon kaulâ bân panjhennengngan adzikkèr, maos kalimat la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tiba istiqomah tor pabânnya'. Èngghi jhâ' ken-rèkennan bânnya' bitongan, mon kèra-kèra nang nyambi sibuk. Mon kèra-kèra nyambi sibuk, jhâ' pabânnya' rèkennan bitongan. Istiqomahkan saja. Torè pa-istiqomah. Makè nè' sakonè'. Ya, mon dhut la haula wala quwwata illa billahil azim, lastarèna solat 100. 100, 100, 100. Sing saarè samalem ta' 500, ma'. Pa-istiqomah nè. La haula, sakejjhâ', la haula wala quwwata illa billahil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nèka la ollè lèma' la. La haula wala quwwata illa billahil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billahil azim. La haula wala quwwata illa billahil azim. La ollè 10 nè. Dukel nyotan roko'. Dukel nyotan roko', dukel nyotan roko' la ollè la haula 10 mèghi'. Masya Allah. Ghi karna sampèyan ghi nga' ghulâ, nah, padâ. Ghi karna pada umumma anyamanan nyergu' roko', dhâddhi la haula nèka ta' patè kanyaman. Dzikkiran-dzikkiran nèka ta' patè kanyaman, tapè bilâ roko', masya Allah. Waduh, mantap, mantap. Apa polè, wah? Ghu-lagghu nga' mangkèn, ya. Pas bâdâ ring-ghuring. Teppa'. Ring-ghuring sè hahe horo. Sè dâ' iyâ rowa. Nah, pas kopi nanga'. Kopi nanga', sè endâ' ngopina. Iyâ, mon ta' endâ' ngopi, kopè, ètè nanga' sini. Kopina ko' teker. Ètè nanga'. Puh, roko'an jhât sè èkasennengngè. Roko' sè èkasennengngè nèka ta' nanto sè larang, Pa'. Ta' nanto sè larang. Pokokna roko' sè èkasennengngè. Roko' sè èkasennengngè. Tao I Samsu, tao Sampoerna, tao LA, LA napa kassa'? Tao napa ra, bân samacem-samacem, tao Opet. Sè èkanyamanin pokokna. Bâdâ sè nyaman ngelinting, ngelinting. Bâdâ sè nyaman dhika ngelinting. Napa ngelinting? Yâ rowa. Aghulung mèsel bhâko rowa, aghulung bhâko, mèsel bhâko èngghi. Abhâko, ngelinting nya. Aroko' bhâko nè. Bâdâ sè nyaman, aduh, ngatoros, Bang. Puh, ampon, ampon. Ghighi nèka tondhâl towa kabbhi nèka, Bang. Iyâ, engko' nè. Kaulâ dhibi'. Iyâ, mangkèn ghi' ta' bisa roko' nèka, marèn nè. Marèn kuliah nèka, bu, ngatoros polè nèka, Pak. Nah, sedangkan maca la haula wala quwwata illa billah. Sè can ghellâ' dukel nyutan ollè 10 kalè la haula. Nèka ta' sempat, Ma. Ta' sempat. Napa polè, Pak, ongghâ'ânna ghi' la siyama ayatal kursi, la siyama qiraatul Qur'an. La siyama qiraatul Qur'an. Napa polè, ya Allah. Bah, ghi' maca Qur'an, Ma'. Bilâ kaulâ bân panjhennengngan sè pas bisa andi' nyaman, senneng maca Qur'an nè bilâ? Bilâ kaulâ bân panjhennengngan sè pas bisa senneng maca Qur'an nè? Padahal kabbhi nèka, Ma', ghi. Duh, os-maosan, os-maosan nèka. Dzikir pana ghâllu dzikir. Dzikir nèka hisnun, hisnul mu'min, husunul, hisnun, hisnun lil mu'min, hisnun lil mu'min minasy syaitan. Hisnun lil mu'mini minasy syaitan. Pangaraksa, pangaraksa. Sè allati yamna'u, allati yamna'ul mu'min wa yahfazu, wa yahfazu, wa yahfazuhu. Sè nyegghâ, napa? Dzikir nèka dâ' ka rèng mukmin, bân ajâgâ dâ' ka rèng mukmin, dzikir nèka minasy syaitan, dâri saitan. Minasy syaitan, dâri saitan. Iyâ, jhât sè ngarosak dâ' bâ'-abâ'na nèka bânnè sè pas kodhu dhusa, Ma'. Sè marosak dâ' bâ'-abâ'na nèka bânnè sè pas kodhu anilai sala, anilai dhusa, anilai kalèro. Bhunten, ta' pas kodhu nèka tok. Rèken pas sè pas marosak dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan perbuatan-perbuatan dosa, ompamana. Ya jelas iyâ kalau perbuatan dosa. Pastilah. Coma, dan sè bâri'in, ta' sadhâjâna yang, ta' sadhâjâna sè koca' ta' dhusa nèka bânnè pas ta' nyala, bhunten. Sabâdâna dhusa pastè nyala. Ta' sadhâjâna, sabâdâna dhusa panèka pastè nyala. Ta' sadhâjâna bhârâng nyala panèka dâri dhusa. Nah. Adhu bâri' bân istilah-istilah bâri' rowa la. Sabâdâna amal sè ètarèma panèka sah. Sabâdâna amal sè ètarèma panèka sah berarti. Tapi belum tentu hal yang sah panèka diterima. Nah. Sabâdâna amal sè ètarèma, itulah pasti sah. Cuman belum tentu amal yang sah, amal sè sah panèka belum tentu diterima. Padâna bân sabâdâna aèng sè nyoccè'è pastè soccè. Semua air yang mensucikan pasti suci. Tapi belum tentu yang suci itu bisa mensucikan. Nah, kan ini. Adâ bânnè kakèyan, padâ. Padâ pon polè sabâdâna nyèyor rèya bunter. Tapè ta' sadhâjâna dâri sè bunter rèya kodhu nyèyor. Bâdâ sè laèn, sè laèn sè bunter. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Sabâdâna dhusa panèka mudharat. Sabâdâna dhusa panèka pastè mudharat. Sabâdâna dhusa panèka pastè membahayakan. Tapi belum tentu hal yang membahayakan itu harus dosa. Enten. Sabâdâna suatu yang haram, sabâdâna parkara sè haram, majhâu dâri Allah. Nah, ngghi. Sabâdâna parkara sè haram majhâu dâri Allah. Jadi berarti orèng sè berharam-haraman, makan haram, berbuat haram, panèka orèng-orèng sè jhâu dâri Allah. Pastè nè. Tapè ta' sadhâjâna sè jhâu dâri Allah panèka kodhu dâri haram. Kodhu dâri haram, ta' kodhu. Akadina kaulâ bân panjhennengngan berbuat hal-hal yang tidak bermanfaat. Yang mana yang perbuatan yang tidak manfaat itu bukan dari yang haram, tapi akan menjadikan kaulâ bân panjhennengngan sè jhâu dâri Allah. Pondhut conto saos, ghi, pondhut conto. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, dhâbu Kanjeng Nabi, "Wa min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." Kaulâ bân panjhennengngan aghâma andi' nilai baik, aghâma andi' nilai bhâghus. Mon la kaulâ bân panjhennengngan bisa meninggalkan sesuatu yang tidak bermanfaat. Tidak bermanfaat kepada agama nèka lho. Ya, mon manfaat-manfaat ya korèbâr, ma'. Mon manfaat-manfaat ya korèbâr, ma'. Makè ngala' hakka orèng lako manfaat. Makè ngala' hakka orèng lako manfaat, ngajhâk maksiat ka orèng lako manfaat. Kan kadhâng bânnya' orèng pas andi' pamikiran sè penting ta' la nyala ka orèng. Nah, kan ini. Sè penting kan ta' la nyala ka orèng. Jhâ' ghâbây penting ta' la nyala ka orèng. Jhâ' ghâbây penting. Ya, kata-katanya harus sè penting ta' la nyala ka orèng. Kan sanèka. Sè penting ta' la nyala ka orèng. Sè penting ta' ganggu ka orèng. Dhâddhi, perbuatan maksiat mon orèng laèn ta' terganggu, malahan orèng laèn perbuatan maksiat sampèyan jadi senang. Kan andi' kètèyan sapanèka, Pak. Nèka. Sè bânnya' budhu nèng kaulâ bân sampèyan kan sanèka. Sè penting menyenangkan orang lain. Sè penting nyenengin orèng laèn. Ngabâssaghi ghâllu sè èghâbây kasennengngan ka orèng laèn, walaupun dia orang lain memang betul-betul seneng. Sampèyan ngonjhâng kanca. Sampèyan ngonjhâng kanca. Kancana sampèyan èonjhâng. Èpadhâteng ka compo'na sampèyan. Dâpa' ka compo'na sampèyan, pas èonjhângaghi jhughân ca-kancana sampèyan sè nè'-binè'. Pas èbâdâ'aghi musik-musikan, pas èpagèt-jogèt areng-bhâreng. Senneng kan ca-kancana sampèyan? Ya senneng la. Kan sè penting menyenangkan kepada yang lain. Tapè senneng sè kadhi panèka senneng sè lèbât dâri napa? Itu nèka ghâllu. Bânnè kor-sokor koca' senneng, koca' senneng. Sè penting menyenangkan ke orang lain daripada memberi bahaya dan mudarat kepada orang lain. Ya ngertè. Ma' ghâbây mudarat ka orang lain. Berbuat mudarat kepada orang lain juga jangan. Memberi kesenangan kepada orang lain yang bikin orang lain itu mudarat. Mudarat di dunia, mudarat lebih-lebih di akhirat. Itu juga jangan. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Cè' ngaka bâ' dhibi' kaulâ, ma' bâ' dhibi'. Abâ' ko ngako iman lako. Iyâ bhender la, masa abâ' ta' ngako iman, lo, cè' rèng mukmin ongghu. Kan sè penting iman, sè penting Islam. Ma' èghâbây sè penting, sè penting, sè penting, sè penting, bâdâ remma. Sè penting menyenangkan kepada orang lain. Sè penting tidak mengganggu orang lain. Bhârâng modorot, nah, ta' kodhu sè nyakè'è mangkèn nèka, Ma'. Bhârâng modorot, bhârâng bahaya, ta' pa kodhu sè nyakè'è mangkèn nèka. Bâdâ lalakon sè samangkèn, lalakon ta' èridhoi Allah, coma ta' memberi modorot mangkèn, kan ancaman Allah sè bhâkal mamodorotaghi ghu'-lagghu' è ajunan Allah. Oh, dinah mon sè ghu'-lagghu', soal ghu'-lagghu', ghu'-lagghu'. Sè sampèyan sè ajhâlân rè-bân arè mangkèn rè kan tadâ' sè nolès. Èngghi. Ma' pas sè ghu'-lagghu' mo-temmo ghu'-lagghu'. Sè ghu'-lagghu' mo-temmo ghu'-lagghu', pa' mo-temmo ghu'-lagghu'. Iyâ pastè la mo-temmo ghu'-lagghu'. Tapè napa? In khairan. Mon lakar nyata-nyata sè ètemmo sampèyan, mon lakar mangkèn sampèyan mangkèn sè èpangghi'in bhâghus, iyâ fa khairun, bhâghus ghu'-lagghu'. Wa in syarran, mon jhubâ' mangkèn, iyâ fa khairun. Wa in syarran, mon mangkèn nèka jhubâ', fa syarrun. Jhubâ' kèya ghu'-lagghu'. Dhâddhi mo-temmo ghu'-lagghu'. Mo-temmo ghu'-lagghu' sè bârâmma, Ma'? Mo-temmo sè ghu'-lagghu' nèka ollè dhâri sè samangkèn. Mon sè samangkèn, mon sè ghu'-lagghu' ètemmonè jhubâ' karna ollè sè samangkèn ta' bhender. Jhâ' makoca' mo-temmo ghu'-lagghu'. Ta' osa ghu'-lagghu', ta' osa jhâu-jhâu. Ghu'-lagghu' sè bilâ sampèyan? He. Ghu'-lagghu' sè bilâ? Mon la ibâdâ'â malarat, Ma'. Ibâdâ'â malarat, pon. Aruku'â ampon la to'otta la tok-rotokan, krotok, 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 monyèn. Ngangka'a dâi, ngangka'a mowa, ngangka'a cèthak dâri asojud la berrâ'. Jâgâ'â dâri sujud kaangghuy qiyam polè ka attas, ampon la malarat. Napa polè sè dhâng-paddhâng la jhât abhâjâng toju'. Paghi' ngoca' mo-temmo ghu'-lagghu'. Mangkana kalabân kasehatan sè èparèngaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala è sa'at mangkèn nèka bâdâ sehat, torè ghuna'aghi. Salamettaghi iman kaulâ bân panjhennengngan. Polana enga' ka dhâbu-dhâbu rowa, ro. Enga' ka dhâbu-dhâbu. Bânnya' dhâbu-dhâbu Qauliyah 371 molaè adâ' sè sampèyaghi, sampè' kaulâ dhibi' tokang madhâpan la jhâ' loppa kèya la. Dhâri bânnya'. Napa polè pas èrèken dhâri 137, Ma'. Sè kampon la èbhendhem dhâlem-dhâlem 137 rowa la. Mangkèn alhamdulillah bâdâ mutasi'na nèka. Nyaman 371, pagghun jumlana. Pagghun. Ya, mon 137, satu ganjil. Pon Allah Ta'ala lebur ka sè jil-ganjil. Innallaha witrun yuhibbul witra. Allah Ta'ala ganjil lebur ka jil-ganjil. Satu ganjil, mon 137 lambâ' satu ganjil. Tiga ganjil. Ngghi, tujuh ganjil. Jumlah 11 ganjil polè. Sè samangkèn 371 ya pagghun, tiga ganjil. Ngghi. Tujuh ganjil, satu ganjil. Jumlana kabbhi ya pagghun 11 ganjil polè. Napa polè 371 pon andi' artè can tiga ajhâghân, tujuh tujuan, satu sè ètojjhu ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Di setiap dhusa pastè nyambi nyala, Ma'. Mudarat maksud. Setiap dosa pasti nyambi bahaya. Cuman, kebahayaan itu tidak cuman dari dosa, termasuk perbuatan-perbuatan halal kaulâ bân panjhennengngan, perbuatan halal, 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 halal kaulâ bân panjhennengngan, sè ghun coma aropa halal, andi' arti tidak haram, cuman juga bisa membahayakan. Bâkto kaulâ bân panjhennengngan nyerghu' roko' du-serghu'ân, sampè' ngaloppa'aghi maos la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim 10 kalè. Nèka sèttong conto nèka, bahwa serghu'na roko'na sampèyan sè dhukèl nyotan nèka serghu'ân sè amodarati. Maka Islam kaulâ bân panjhennengngan di napa, dinilai itu lebih baik karena perbuatan-perbuatan kaulâ bân panjhennengngan selalu berbuat yang bermanfaat kepada Islam itu. Nèka. Nèka napa gambarna, torè? Sampèyan nyot roko' du kalè. Wah. Polè. Jhâ' kosè makè bibir. Bibir ngletter. Bibir kosè ngletter. Nah, dhukèl nyotan roko' nèka sè nyaman, tatapè sampèyan maèlang maosan kalimat la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim 10 kalè. Nah, berarti kelnyotna roko'na sampèyan nèka ngibâ mudarat, ngibâ bahaya. Paparcajâ sampèyan. Paparcajâ. Paparcajâ. Mangkana èmot ka dhâbuna ghuru kaulâ dhimèn. Èmot ka dhâbuna ghuru kaulâ lambâ'. Mon ghuruna morok ta' aroko'an, bâ'na selaku santrè jhâ' ko'-roko'. Ngèdhing, ghi? Paham? Nèka bânnya' artèna, Pak. Bânnya' artèna. Mon ustad jiyâ sedang mengajar, tidak merokok, bâ'na selaku santrè otabâna morèd, jhâ' pas ako'-roko'. Kata-kata nèka sala napa bhendher nè? Kata-kata nèka sala napa bhendher nè? Kè ongghu-ongghu, kèyaè madâpa' èlmo bân abhârengngè du'a sopajâ èlmona nèka sareng Allah èpadâpa' ongghu ka atè-atèna orèng sè ngajhi nè, ka atè-atèna orèng sè mendengarkan nè. Aduh. Mon parlo para ulama, para ustad sabellunna ngajhâr la du'a kadâ', "Ya Allah, ya Allah." Mangkana Qauliyah 371, Qauliyah 371 kan la sabbhân arè sabellun dimulai kan du'a ghâllu. Adu'a ghâllu. Terutama du'a nèng è pagi so'on aman dâ' ka Allah. Karena bâdâ Qauliyah nèka, paamanaghi Qauliyah 371. Sampè' ka sorè dhâggi', sampè' ka lagghuna paamanaghi Qauliyah 371. Awwal arè paamanaghi, awwal arè padâddhi bhâghus, tengnga'an arè padâddhi ontong, akhèr arè padâddhi sukses. Nèka du'aaghi kadâ', Mbah. Baru pengajian disampaikan, baru Qauliyah disampaikan, baru ajhâghân tello' disampaikan. Bânnya'-bânnya' adzikir, mongghu asokkor, matekka' pola tèngka bân ibadah kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka Allah. Èdu'aaghi kadâ' nèka sopajâ napa disampaikan maso' dâ' tè-atèna pandengar, maso' dâ' tè-atèna sè ngajhi. Nah, dhâddhi hal ka'dinto tan-tarètan sadhâjâ mon lakar sè morok ta' aroko'. Kèra-kèra mon mangkèn sè ngajhi aroko'an, sè morok ta' ngènom aèng, sè ngajhi ngènom aèng, sè morok ta' ngènom kopi, sè ngajhi ngènom kopi, dâ' remma kèra-kèra? Kamma sè bhendher nèka? Apa bhendher nèka? Pencinta pendengar Qauliyah 371 sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Nèka ghâmbhârrâ sanèka, aghâmbhârrâghi abâ', jhâ' ko-lako èangghep mon perbuatan haram itu memudaratkan. Aghâbây dhusa itu abhâjâ'aghi. Nèka dianggep sè ta' aghândhu' dhusa rèken ta' bahaya. Èncan sapa? Èncan pasèra? Mangkana tè-ngatè kèya, makè sè halal nèka tè-ngatè. Mon ghu'-lagghu' buktèna. Ghulâ nya-tanya, ghulâ nya-tanya. Ghu'-lagghu' saamponna ngadhep Allah, sè èhèsab sè halal napa sè haram? Sè èhèsab ghu'-lagghu' è ajunanna Allah sè halal napa sè haram? Ya, jelas sè halal lah. Ah, mangkana waspadalah dengan yang halal. Mon sè haram, napa untuk jadi waspada? Tinggalkan. Yang haram itu tinggalkan, tidak ada waspada-waspadaan lagi. Sudah, tinggalkan. Kalau itu sudah diketahuin, arowa haram, arowa haram, arowa haram, udahlah. Tinggalkan saja. Itu sè halal nèka tan-tarètan saja. Mon lafal lagi, Ma', mon lafal al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Al-halalu bayyinun, al-haramu bayyinun. Hukumnya memang iya. Cuman ngibâ ka abâ', halal nèka justru nyambi remmeng ka abâ'. Dan nyambi remmeng. Kenapa kalau yang halal itu terang, tetapi yang halal yang akan dihisab ghu'-lagghu' kan nyambi remmeng ka abâ'. Itu berarti tidak semuanya yang halal itu akan, napa, memanfaatkan. Juga yang halal, yang halal, yang halal masih banyak yang memberi mudarat ka kaulâ bân panjhennengngan, yang membahayakan ka kaulâ bân panjhennengngan. Termasuk perbuatan sampèyan sè ta' halal, perbuatan sampèyan sè halal tapè korang ghuna. Korang ghuna, è antarana ngelnyot roko', ngelnyot roko' du kelnyotan. Tapè maèlang maosan, "La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim," 10 kalè. Èbitong bi' kaulâ pon, malèrèken nè. La haula wala quwwata illa billahil azim, la haula wala quwwata illa billahil azim, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Nèka sakelnyotan nè. Padâ kan? La haula wala quwwata illa billahil azim lèma kalè polè. Sakelnyotan polè. Napa polè toro'è ngènom kopi sè anga'. Bisa jadi du kelnyotan roko' halal, halal. Mon mondhut hokomma roko' sè amakroaghi. Mon mondhut hokomma roko' sè amakroaghi, bahkan kaulâ pernah mangghi neng kètab, hukum roko' nèka onang. Hukum roko' nèka onang. Jadi tidak makruh, tidak haram, tetapi jawaz, onang. Pernah mangghi kaulâ, walaupun ya ghairu mu'tabar lah. Sè biyasa kan hokomma ulama ngokomin roko' nèka antara duwâ'. Haram, halal. Haram, halal. Tidak semuanya yang halal. Nah, nèka polè contona. Nèka polè contona. Roko' halal, roko' haram. Ulama bâdâ sè adhâbuwâghi roko' itu haram. Mon MUI, Majelis Ulama Indonesia, pernah memberi fatwa bahwa merokok itu haram. Sedangkan fatwa NU, NU tidak mengharamkan. Nah, NU tidak mengharamkan. Apakah yang tidak diharamkan mon itu tidak membahayakan? Belum tentu. Anapa? Jadi haram juga hukum yang tidak mengharamkan rokok itu bagi orang-orang yang punya penyakit. Nah, kan bisa nèka. Lah kok bisa? Lah kok bisa? Contona, orèng mengngè. Orèng mengngè. Ngak, ngok, ngak, ngok. Orèng mengngè. Orèng andi' panyakèt paru-paru. Orèng andi' panyakèt darah tinggi. Orèng andi' panyakèt dalam lah, dalam. Nèka disarankan dan dianjurkan oleh dokter untuk tidak merokok. Jadi kalau dokter yang sudah menganjurkan, al-mahir, memang dokter sudah tahu kalau rokok itu sangat membahayakan kepada ini, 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 maka berarti yang ini, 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 ini tidak boleh merokok, walaupun rokok mengambil hukum yang dihalalkan. Iki mon umum ka sè haram, hukumnya rokok, hukumnya rokok, gua teker. Hukum merokok nèka haram, ngghi. Hukum merokok nèka haram. Ya wis lah. Ta' tao ka panyakèt, ta' tao ta' panyakèt. Sè penting arokok itu hukumnya haram. Èncan fatwana MUI bân fatwana orèng-orèng Wahabi mungkin. Wah, ya, itulah orang Wahabi, orang MUI juga iya, pernah memberi fatwa rokok itu haram. Tana sadhâjâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. NU enten ta' nyè-monyè napa. NU ta' nyè-monyè napa. Yang membahayakan itu, itulah yang haram lah, yang membahayakan. Maka can Allah di dalam Al-Quran, "ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة." Jhâ' sampè' nyambi sesuatu mon dâ' ka abâ'na dâ' dhâddhi bahaya maksudnya. Mon kèra aroko' rè membahayakan, ya wis lah. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi kembali lagi, setiap hal yang haram pasti memudaratkan. Sesuatu yang haram pasti memudaratkan, membahayakan. Cuman, tidak semua yang membahayakan itu dari yang haram. Dari yang halal pun bisa jadi. Buktinya, kenapa besok tor kelak di hadapan Allah yang halal-halal itu yang akan dihisab. Tapi yang haram tidak dihisab, langsung disiksa. حلاله حساب وحرامه عقاب. Yang halal yang dijadikan hisab, yang dihisab kelak di hadapan Allah. Tapi yang haram yang akan disiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nèka sè tang bukti ampon. Dhâddhi jhâ' pang-ghâmpang. Kaulâ nyontonin mangkèn arèken la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Maca 10 kalè, maca 10 kalè, maca 10 kalè, maca 10 kalè. Nah. Korang, maca 10 kalè, maca 10 kalè, maca 10 kalè. Panèka padâna bân nyerghu' roko' du kalè. La haula lèma kalè, la. La haula lèma kalè, la. Lèma kalè du kalè 10. Bisa-bisa serghu'na roko'na sampèyan bahaya. Anapa? Karena sampèyan napa? Muwang bâktona sampèyan maca la haula wala quwwata illa billahil azim 10 kalè. Pas kadhi ponapa carana? Ya, mangkana dhing la'-ella'na roko', baca la haula ghâllu. Ngella'è roko' ka roko', baca la haula 100. Sampèyan mangkèn roko'na lastarè. Roko', marè. Ngabi' tong la. Embulu, mor-kemmor. Kumur-kumur dulu. Baca la haula. Berapa? 100. Baru roko' polè. Dâ' iyâ. Ngene mah nyambung, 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 tèng-tèng, ku bâdân lolong aku sè abuduh. Oh, jhâ' bâdân lolong, tompo'an bân bucengan. Buwang bucengnga malè ta' katon jhâ' tadâ' la haulana. Jheng bucengnga buwang. Malè temmo jhâ' tadâ' la haulan. Hauqalah nyamana, hauqalah. Dhâddhi singkatanna la haula ro hauqalah. Hauqalah. Buwang bucengan, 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 buwang, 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 buwang. Mè' temmo jhâ' mon jhât sampèyan tadâ' hauqalana sakalè. Ah, nèka. Ditarè, moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èajhâk kaulâ bânnya' adzikir. Nèka bâgiyân daripada dzikir kaulâ bân panjhennengngan dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasehatan sè bâdâ, ghi' bisa ngèlot roko', ghi' bisa ngènom kopi, berarti nèka nè'mat sè sanget rajâ. Torè panggu asokkor dâ' Allah. Torè pola tèngka nèka. Sarè lan-jhâlân nèka, lan-jhâlân sè èpangghi'i ridhona Allah. Ah, nèka. Pateppa' pabhendher, jhâ' dhâddhi rèng budhu, torè ngajhi. Pateppa' pabhendher, jhâ' dhâddhi rèng budhu, torè ngajhi, sopajâ amal kaulâ bân panjhennengngan salalu ècatet kalabân catetan-catetan sè èridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك ولا تولنا وليا سواك. واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا فقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا. اللهم اجعلنا وزوجتنا وأولادنا من الصالحين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم اكفنا شر الظالمين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Èpaènga' rè bân arè, èjhâk-ajhâk ta' rè-marè, nyarè sè wajib èsarè, tèngka bhâghus ma' abhuktè, paham dâ' ka sè èsarè, sabâb bhâbhârsèna atè, paddhâng èlmo sè nèra'è, dâ' parènta èto'atè, atamba sekkenna talè, ngampel ta' ècot-locotè, persatuan sanget soccè, karna èlmo sè nalè'è. Ontong bânnya' orèng saleh sè andi' bellâssa atè. Ontong bânnya' orèng saleh sè andi' bellâssa atè, dâ' ka sè budhu mèkkèrè, kosong atè èessè'è, sajân terrang atè-ngatè, alaksana'aghi bhâktè, sètan napso jhâ' torotè, 371 Sarè. Apangghi lagghu' polè è bâkto bân frekuensi sè padâ. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Komandano jhâ' bâcècèr. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullah. Palèman sadhâjâ. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jhâ' sè ngoca' ayo dinna', Mat. Coba, Nèt, coba, Nèt, dâssa, Nèt. Kasè sapa, Nèt? Tenang di pola, Tata, Tata, mèmèr, Tata, Tata. Mat, Mamat.